Nos ta na Universidad di Aruba, en berdad nos ta awe cu un grupo basta grandi di locual cu ta studiantenan preparando pa nan siguiente etapa den bida, o sea cu nan ta bay biba afo, nan ta bay Hulanda, Merca, den region of nan ta dicidi pa keda Aruba. Pero manera cu ta conoci, aña pasa como un contesta ariba locual cu ta e necesidadnan cu nos a identifica grandi cu tin acerca nos studiantenan pa mas informacion y guia den e proceso di escoge pa sigui cu nan estudio, nos a hasi apertura di locual cu ta e proyecto Ban Studia, cu a inicia como un proyecto riba plataforma di medianan social, como un plataforma informativo, unda cu e muchanan a haya, of e alumnonan, hobennan tur a haya un guia por medio di diferente video ariba kico nan tin cu hasi of spera ora cu nan hasi e cambio drastico aki pa bay studia afo. Awe, hunto cu e hoben profesional Franklin Seute, nos a organisa un workshop riba locual cu ta Bo Placa Bo Futuro. Y awe nos tin un workshop special pa tur studiante na Aruba cu ta interesa den financial literacy, kiermen con pa maneha placa na Hulanda, Merca y tambe en general na Aruba. Y mi mes ta un studiante un par di aña pasa, m'a bay na 2015 na Hulanda y m'a bay studia mechatronica na Avans Hogeschool. Y durante mi trayecto, m'a echt haya sa tin hopi retonan financiero pa un studiante y door di esey, esey a inspira mi pa skirbi un buki pa yuda otro studiantenan di Caribe, tambe international students na Hulanda. Y desde 2015 m'a studia, m'a biba pa 11 aña na Hulanda y e aña aki m'a bin back Aruba, awo cu mi por yuda studiantenan di Caribe mas directo. Awe ta un prome edicion di Bo Placa Bo Futuro y e interes ta hopi halto. Nos ta hopi emociona, pues nos ta sinti cu e studiantenan cu ta presente den sala, nan ta hopi curioso y esaki ta e prome edicion unda nan ta inverti den nan mes, di busca e informacion valioso di con pa maneha placa prome cu nan bay studia afo. E outcome cu nos ta verwacht door di duna e muchanan mas tools asina aki, ta cu e estudio tambe ta mas facil. Asina cu nos tambe cuminsa evita cu e muchanan ta haya nan cu stress y stress ta provoca cu nan no ta continua nan estudio y nan ta, ja, nan ta val uit di studie y ora nos ta haya nos cu hopi muchanan cu ta tuma un trayectoria hopi largo pa caba cu nan estudio. Si, pa di prome mi a bisa danki na mi mama, paso mi mama kier den mi prome cu mi a kier den mi mes y tambe danki na mi famia, tur mi friends y tambe hopi hende cu mi a conoce desde 2005 na Hulanda, Aruba, Corsou, Bonaire, echt hopi danki, paso esaki mi no por haci mi so. Kiermen esaki ta echt un journey di mas di 10 aña cu mi por bisa echt danki na tur hende, kiermen aunke nos no ta papia tur dia, pero nan sa ken nan ta y mi ta gradicido pa tur hende cu a yuda mi. Mi kier tuma e oportunidad aki pa invita tur hende cu a sign up pa nos di dos edicion di Bo Placa Bo Futuro, diasabra, aki na Universidad di Aruba. Nos lo ta wardando bo cu tips tan hopi valioso. Yega, join, pasobra tin par di informacion cu Franklin Seute ta dunando cu awe den sala nan a keda un tiki sorpresa, pasobra nan no a tene cuenta cu ne. Dus yega diasabra, nos ta aki na nan di e workshop ta di 2 or pa 5 or y esaki lo yuda bo mas hopi mes den bo preparacion pa sigui studia.